February a date ni 8 ni, 2026 ni, Khangthak Media. Khuahun siatna le nuntak hamsatna paulamin Zogam sungah zavom cin loh nading a hunhunin kikham den hi. Tua tawh kizui-in 2024 October kha ni 22, ni 23 ni-in Zolo pawlkhat suksiatna kinei hi. Gambup mipi khual het loin kicing veve ahih manin zan deuh a beisa nipi sungin Zolo mun pawlkhatah paikiatin nasemte kimanin khamna kinei hi. Mailamah zong lo nasemte a kipan lo neite tungah a hun zui-in a kisam bangin mipi bupin lungkituak takin i kalsuan khop tohtoh nading a thakin i kitheisak hi. A kiman zo lo nasemte sung pan kum 18 pan 35 kikal hi lote, innkuan vakte, innkuan lutangte, unau khat bek ahite, innkuan sung pan mipi galkap a omsate le lungsim pumpi cidam lote kiciah kiksak a, tua lo teng mipi galkap hoih khat a suah theih nadingin kihanciam ding hi, ci-in ZFU PDF Zoland in thu pulakna nei uh hi. Inah hih tawh kisaina bang gen nuam i hiam cih leh, hih dan pen bang ci ding hia, a benglei, Zolo pen a suksiat na kul le pen suksiat ding hi a, ahi zongin ah galkap ding mi man cih pen ahi thei lo thu ahi hi. Mi pen galkap ding pen a utte hong pai ding a, hong sep ding hi lel a, ahi zongin ah thau mu khat a galkap ding sam a, man a, gal i dosak pen cikmah in ah gualzawhna pen za a za kingah zo lo ding hi. Bang hang hiam cih leh i galkap aana tawh i lutsakte pen a hunhun in ah hun le manga ciangin ah hong tai khiakhia ding a, ahih kei leh lauhuai zaw lai ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ah dalan i ci diam aw, langlam galte kiangah pen thu khawng lo na puak thei zanzan uh hi. Tua ahih ciangin ah aana tawh mi mat cih pen a hoih lohna pen tampi tak om a, ahi zongin ah mi tamsakna le lungsim kikhel thei, lungsim nunnem a nei mi ahih leh bel tua phadawm. Ahi zongin a tamzaw pen lauhuai mahmah veve hi. Bang hang hiam cih leh i gam sungah pen thautawi khat bek om lo ahih ciangin, thautawi nih le thum om ahih ciangin, hih dan in ah aana tawh mi i mat pen a mante a ding zong pen lungmuanhuai khin lo hi cih khat kei muhna maw, tua a kihawm sawn lai hi hang ei. Tua khit teh a tuamtuam om hi. In a diakdiak in ah hihte vai pen ahih leh Sian Kip Cin a cih pa USA a om hi in ah, amah pen PDA supporter khat ci uh hi. Amah in ah a genkhiat masak hi a, Tuisau khua a PDF Zoland te pai in ah benglei nasemte man uh a, sum zong nidangin ngen ngei hi mah leh mipite in zong sum kipia khin a, ahi zongin ah tu in ah mipi man uh ahih manin ah mipite pawlkhat lungkim lo in ah PDF Zoland do sawm uh hi cih thu tuamtuam zong om hi. Hi mah leh PDF Zoland makai Gideon a cih pa in ah ama i Facebook tung panin ah hilhcianna khat hong nei a, Tuisau khua ah Zolo zavom cin ding pen ko tha ka pia kei uh hi. Sum zong ka la kei uh a, ahi zongin PDA te in ah sum tax siah la ahih manin ah mipite lungkim lo in ah PDA mat ding le do dingin kithawi uh ahih manin ah ko PDF Zoland te in ah a limtuah ka hi zaw uh hi. Sian Kip Cin thugen pen a man lo hi cih bangin ah dawnkikna a nei ahi hi. Ahi zongin ah Sian Kip Cin in a dawnkik leuleuna bang ci hiam cih leh, zuau ka ngen kei hi ci-in ah aman zong lai tampi mah tawh dawnkik a, PDF Zoland te pen mailamah a zuau ngennate uh dam lamin ah kong puat toto lai ding hi cih bangin ah genna nei to lai ahi hi. Hih bang thu teng hong piang khit tak ciangin ah tuni ni 8 kha 2 kha in ah hih bang dan in ah Zoland te lai a suak uh ahi hi. Tua leh hih nih kikal ah buaina pen i et tak ciangin ah a hoih het lo buaina ahi hi. Zogam sung pen dahhuai mahmah, a sinkham huai le a khasiat huai mahmah Zogam ahi hi. Pasian um hi napi hangin ah i sep i bawl, i gamtat, i luhek, i kampaute ahih leh Pasian um lote sangin zong suksia zaw lai hi. Zomite kipuahpha mahmah ni. Hih bang dan i om leh mailamah hong khang lai ding khangthakte hehpihhuai lo ding hi. Tu-in ah Sian Kip Cin in ah bang gen leuleu hiam cih leh hih bang dan in ah thu hong post leuleu ahi hi. Lai hong post zel in ah bang ci hiam cih leh PDF Zoland in zavom siah a khawn a limlak mahmahnate uh tetti kingah sinsen ta hi. Zuau siamten la kei ung ci-in awng lualua uh hi. Zavom lei siansuah paulapin tualsung mi kum 38 nuaisiah a galkap dingun aana tawh a mat mimal numei pasal 200 val khin cih kiza hi. Tualsuak mipite kah tamlawhna khasiathuai mahmah hi. Thuman ahi hi. Ci-in ah ama i Facebook tungah lai hong suaksak zel ahi hi. Hih pen thuman ahih leh pen PDF Zoland te nasepna pen lam a pial ahi ta ahi hi. Bang hiam cih leh amaute in ah a do ding galkap Min Aung Hlaing a do ding hi a, ahi zongin ah hih mipite nawngkaisak le lausak dingin ah amau tawh kisai kilkel lo hi ci zong pen a gen ahi hi. Bang hiam cih leh Min Aung Hlaing deih lote in do ding hi lel a, ahi zongin ah a om hithiat lai, inn lum lo lum ah pen galkap sem dingin ah mi pen va man cih pen a thuman hethet lo ahi hi. Zomite sungah zong hih bang thute a kideih het lo ahi hi. A beisa hun in ah ZRA te in ah zong Zogam le Zomi a kembit dingin ah galkap a khuakhua ah aana tawh dong cih bang hi lo a, ahi zongin ah ngetna nei in ah, me sawkna ahi zongin ah, khuamakai zedoi ahi zongin ah tuamtuam a ngetna dungzui in ah khuamakaite in ah a hanciampihna uh tawh ahi hi. Ahi zongin ah tua nangawn pen kilim gensiat mahmah in ah kivuivan ziahziah hi. Ahi zongin ah hih PDF Zoland te i nasep dan tawh i etkak ciangin ah ZRA te i nasepna pen neucik khat bek ahi lel ahi hi. Bang hiam cih leh PDF Zoland te in ah aana tawh mi 200 val man cih pen a lipkhaphuai mahmah, mipite tungah ngongtatna khat ahi hi. Bang hiam cih leh mi aana tawh i mat leh pen tuna i deih loh Min Aung Hlaing galkapte mah a bang i hi hi cih kiphawk ding ahi hi. Tua ahih manin ah a hun om lai in ah thautawite in ah mipi a dingin na ci uh leh mipi a ding mah in ah hong nungta hong kalsuan un la, kal hong suan un la, thuman thutak hong dinpih un ci-in ah hih mun pan ah ka thum i hi hi. Lungdam hi.